Porque la palabra de Dios dice: despiértate tú que duermes y te alumbrará Cristo. Sí, si tú quieres que Dios te ilumine, que Dios te abra los ojos, debes despertarte y no solamente dormir y dormir y dormir, no, hay que despertarnos en buscar a Dios, en abrirle el corazón a Dios, en adorarlo y también en buscar su palabra para que tu vida sea iluminada por Dios y puedas tener éxito y salir adelante. Un abrazo para todos y que Dios te bendiga.